Helo bawb, a chwyso i'ch benod diweddaraf o Gareth, chatsio fi ag S4C. Yn ymuno fi heddiw mae Dau Cefn. Croeso mawr. Iawn? Helo Dau Cefn, Helo. sut ydych chi'n iawn? Dwi'n iawn, Mr Bwped. Gareth. Gareth, iawn. Dyma. Dach chi'n oce ar y gadag na? Sbancio chdi. Lle gathoch chi enw Dau Cefn? Pwy di Dau? Dau Cefn. Does yna ddim dau. A pwy di Lindsay? Lindsay ydy'r boi sy'n neud... Boi? Mae'n boi... Wel, bach dyn. Dych chi wedi disgrifio chi'n fel band awkward yn y gorffennol? Allwch chi siarad dipyn am hwnna? Do, rhywun arall nath disgrifio ni'n awkward ac da ni o'n awkward cos da ni'n cuddio a da ni ddim yn atab ffôn pethau a da ni'n just troi fyny fel bob hyn a hyn fatha dreinog neu rhywbeth. Oedd hwnna reit awkward o fanna oedd? Oedd reit awkward, yndi. Reit awkward. Dych chi'n ei gigs? Mae yna rhai yn dod i fyny. Hunan awkward? Yndi, braidd. Da ni'n ymarfer fel six-piece kind of band ar hyn o bryd. A di pawb yn y band yn hun? Yn hun? Yn hun? Wel, dyn nhw'n mynd hun a fi. Wel, maen nhw'n bobl... Dwi'n rili licio un o cynnig chi. Beth enw fo? Monkeys. Mae'n mynd... Dwi'n cael ei gloch. Na. Swnio'n dda, ddo. O, na hen o'r gangws i'n rhaid, sori. Gyda bandana, can bandana oedd o, sori. Drws yma na. O, dwi'n mynd rwan. Oce, diolch. Oce, sori, dra. Seriously, wrth nesaf, os di gwyl bandana ddim yn dod trwy drws na, dwi'n mynd allan o'r drws na.